Awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ suhˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ g'awˇ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ, chiˇ mvuh, chiˇ aꞈ leh daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui le, yaꞈ nyi lehˬ le, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve le, nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ teˇ geh loꞈ e leh, a shaꞈ g'a te la chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ peuˬ maˇ leh sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teˇ jaˆ zuhˬ la tuˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh ceh kaꞈ feu la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ g'aˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ma ma ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, shawˉ pawˍ ngaˬ hui aˬ ma te tuˬ ve le le, ngaˬ hui a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ shaweh teh taˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a lehˬ gu teh hehˉ teh g'a ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw sheˍ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ a shu ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ leh, 2022 hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a mawˬ taˉ le. Hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a gaˬ taˉ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le, awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, mvuhꞈ hk'a shuˍ teˇ hkui nehˆ ceh tiˉ go k'ai nawˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˉ laˇ ve 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te taˉ laˇ ve yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ taw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ laˬ taˉ ve hk'awꞈ piˍ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hk'awꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ g'a ve le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui lehˬ hpanˍ laˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw yoˬ le. Yawˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ taˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkaꞈ ve awˬ ceuˬ, chi ve chi ma ma ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˇ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ hpawˇ lo haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a faˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi a nyi a le teˇ geh. Ngaˬ hui 2019, 2020, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui uiˍ la-oˬ laˇ? Co ha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'a bvuhˆ hk'a lawꞈ ngaˬ hui g'a caˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid a naˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ leh bon lo oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a taˇ. A ma pa taw le le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teˇ hpaˍ, uˉ peˍ deˬ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu htaˇ ngaˬ hui ciˇ cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, line hk'oˆ lo ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ htaꞈ maˍ feu piˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui a sinˍ piˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve co ha caˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ hkawꞈ peˍ hkawꞈ peˍ yaˇ daꞈ leh bon lo oˉ k'oˍ peu ve kaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˉ peuˬ. Chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te laˬ taˉ peuˬ. Chi kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˇ leh lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ teˇ kaˬ le le, lehˬ ciˇ cawˬ teˇ maˬ le le ve bon yehˬ yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ pun teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ lehˬ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve Zoom k'oˆ ve, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo bon lo oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Covid k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ laˇ maˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Zoom k'oˆ ve chi ve meh a ma ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. K'oˆ yaˇ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, နည်းပညာ awˬ suhˉ awˬ suhˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ, Zoom chi ve application chi ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lo oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve pa taw leh, lehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Zoom chi ve yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ciˇ cawˬ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ciˇ cawˬ laiˉ maˬ htawˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Covid hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ve teˇ kaˉ kaꞈ awˬ baꞈ maˇ k'ai toˇ. Aˉ hk'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Facebook hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve le, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi teˇ yanˇ k'o, ciˇ cawˬ chi teˇ maˬ lehˬ Zoom chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon lo oˉ k'oˍ peu tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e leh bon lo oˉ k'oˍ g'a peu ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ chaw mvuh lonˉ paw hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve le, bon hkawˇ teˇ maˬ ceh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve le. K'oˆ yaˇ hk'aˇ htawˇ chi beuꞈ awˬ co-e lehˬ maˇ heˆ oˬ le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ngaˬ hui line awˬ hk'aw lo, Zoom awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ co ha caˇ tuˬ chi maˇ maˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ponˬ taˍ ve 2021 hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ hkaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, co ha hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ le, hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ ngaˬ hui g'a caˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, g'a haꞈ yuˬ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ hkaꞈ ve nyi ma nyiˇ ve awˬ ceuˬ, heh tsuhꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ le, G'uiˬsha ve bon teˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, naˬ henˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Le, teˇ hpaˍ hpaˍ Covid a naˍ kaꞈ g'a pehˇ taˍ ve yoˬ. G'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ, g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ, g'a tawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, hk'awꞈ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ taˉ htawˇ, chehˇ haˍ taˉ htawˇ, suh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ laˇ leh, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Naˬ tuˬ a hkaw anˬ ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ htaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ lawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˬ henˇ jaˇ ve yoˬ. Covid hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ k'awꞈ na la ve, k'awꞈ hkehˇ la ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ k'oˆ laˇ, maˇ peuˬ sheˍ le. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ htawˇ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ htawˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ jaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ htawˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha htaˇ, chehˇ sha htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon maˇ haˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ hkaꞈ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh puiˉ tuˬ haˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi tcuh teˇ hk'awꞈ le hpehꞈ bawˬ ve awˬ hk'aw lo, tuꞈ hkaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Paw sha htaˇ, chehˇ sha htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui tuꞈ hkaꞈ htaˇ lehˬ, ပြဿနာ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ laˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai leh, lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve ceh tiˉ biˇ lawꞈ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ mehˍ le. A ma k'awꞈ loˍ sheˍ le. K'awꞈ caˇ leh hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ leh, lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ le, te ve k'oˆ ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ hk'a uiˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ htawˇ kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ taˍ, te maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ maˇ cuˇ caˇ leh te htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve panˉ taiˍ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ pui teˇ taw ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'a yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'awꞈ awˬ piˍ ponˬ leh hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ htawˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, lehˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o k'oˆ ve naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ lawn ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Caˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ htaˇ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve peˬ ve pa ve awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu htaꞈ cuˇ leh, a shu awˬ hk'aw lo chehˇ leh hpehꞈ la ve le. Caˍ Pawˇluꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ piˍ htaꞈ maˇ shuˍ leh awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh kanˉ te htaˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te htaˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo maˇ peˬ maˇ pa sheˍ htaˇ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, chaw htaꞈ chaw maˇ shawˍ ve le, haꞈ haˉ ve, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo haꞈ haˉ ve le, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'e le, nyi ma uiˍ ve mvuh ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Aˬ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve le, haꞈ pehnˇ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ ve nyi ma, awˬ ceuˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa la ve daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui a ma g'a te tuˬ le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˉ peˬ pa gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh tiˉ hpeˆ dawˇ leh coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, heu jaˇ le, ha jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve, te ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu yawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 30 g'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ teˇ geh shaw hpoˆ g'a ve yoˬ ce. Te te leh yawˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. 10 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve ciˉ cawˬ lonˉ chi daꞈ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve ciˉ cawˬ lonˉ hpehꞈ la ve ce. Chaw 100 g'aˇ hk'a gaˬ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo hpfuhˇ la maˇ la uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ce. Awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ heu jaˇ, ha jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkehˆ hkehˇ ve naˉ nyi le yawˇ awˬ pon chi htaꞈ pa taw leh le, hk'e taw taw uiˍ la mvuh la daꞈ la chehˇ ve ciˉ cawˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo haˍ g'awˇ jaˇ le, naˬ ve yoˬ ce, naˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ na maˇ g'a ce. G'uiˬsha-oˬ, aˬ ma pa taw leh le yawˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'e taw taw chiˇ aꞈ leh kanˉ te htawˇ kaꞈ, aˬ ma te leh awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve le. Le naˬ hehnˇ jaˇ ve a naˬ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ ve ce yawˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ ve naˍ pa awˬ hk'aw lo yawˇ g'a kaˇ ve ceˇ. Eˬ, yaˇ paˍ-oˬ, chi teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ te ve kanˉ lehˬ daꞈ jaˇ, uiˍ la jaˇ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ huiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, le yawˇ ve naˍ pa awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ chi hk'e g'a kaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ teˇ cawˬ haˉ yaw nyi ma dawˇ nawˇ la ve ceˇ. K'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi-a ve, oˇ yoˬ law. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ mehˍ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, le ha jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh keu tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve ceˇ. K'awꞈ caˇ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ k'oˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ caˇ leh yawˇ ve a naˍ kaꞈ na-e la leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hpawˇ lo lehˬ uiˍ la daꞈ la leh, lehˬ haˉ leh haˉ k'a hteˇ lehˬ shawˇ lehˬ, hk'aˬ lehˬ k'awꞈ caˇ leh kanˉ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yuˬ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, a sheh ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le ve uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ beuˆ peu g'a tuˬ awˬ pon ha jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ a cehˉ kaꞈ maˇ caˇ daꞈ le. Miˬguiˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ tawꞈ k'a gaˬ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ha jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'awꞈ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. Hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˉ g'a ve teˇ yanˇ, awˬ suhˉ g'a k'o lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Kaˇ kaꞈ awˬ suhˉ, yehˬ kaꞈ awˬ suhˉ, a poˍ veuꞈ k'a kaꞈ awˬ suhˉ, chehˇ ti meuˍ ti teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ haꞈ g'a k'o lehˬ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve, k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve, chehˇ ve cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ k'o lehˬ daꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui co caˇ leh peˬ pa tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma lehˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hpehˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Maˇ te cawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ kaꞈ le, te taˍ ve venˇbaˆ, maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hpehˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le, chiˇ aꞈ kuiˬ chiˇ aꞈ cawˇ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ g'a taˍ ve, te biˇ kuiˬ te biˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te biˇ taˍ ve le, nyiˇ nyi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, lawˬ hkawˇ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh peˬ pa tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la tuˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ shiˍ teˇ k'o nawꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawꞈ ve awˬ shiˍ maˇ daꞈ k'o, a ma awˬ bon cawˬ le. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon piˇ maˇ g'a hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ shu hiˉ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a ma ve awˬ shiˍ ngaˬ hui cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Teˇ yanˇ htaꞈ teˇ yanˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ leh teˇ geh yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ shaˍ. Yoˇshuˆ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ a shu htaꞈ cuˇ taˍ ve le? Yoˇshuˆ ehˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇshuˆ ehˉ ve awˬ vuiˬ lehˬ, aˬ hkanˇ gaˬ daꞈ leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chi ma ma g'a hpfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yoˇshuˆ ehˉ htaꞈ a ma pa taw leh leuˆ yuˬ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇshuˆ ehˉ lehˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ htaꞈ te piˇ ve nyi ma naˬ lawˬ lawꞈ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ lawꞈ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le, Yoˇshuˆ ehˉ lehˬ le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, awˬ viˉ paˍ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ ve le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇshuˆ ehˉ lehˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ k'oˆ le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw piˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aw awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ la maˇ la, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ nyi le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ le. Leˬ maˍ leh le chaw hk'aˇ suhˍ jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ, yawˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh le, G'uiˬsha haꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kuiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˇ. K'awꞈ dawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ le. G'uiˬsha haꞈ laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ le. G'uiˬsha haꞈ maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ hui daꞈ htaˇ ngaˬ hui haiˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw le, daꞈ ve hpawˇ lo cuˇ leh a shaꞈ coˇ caˇ leh teꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a keunˍ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ laˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh veuꞈ hk'awꞈ leh G'uiˬsha ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te taˉ la, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te taˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh ceh ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ စံပြ စံနမူနာ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e shaˍ taˉ laˇ le. A shu yawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ sheˍ k'oˆ leh, hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ le a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha jaˇ le. 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve, kuˬ hk'aˇ laˇ chehˇ ve, စိန်ခေါ် laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve htaꞈ canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha jaˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve nyi ma te leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ maˇ g'a. le, awˬ ha ceh mawˬ a kaꞈ te k'ai ve le, beuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ maˇ k'oˆ taˍ ve le. A shu ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ sheˍ k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ceh tiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ coˇ caˇ leh te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ tcuhˉ nawˬ daꞈ taˍ leh ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh, 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi la chehˇ ve, dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, awˬ shiˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teˇ geh te leh ngaˬ hui dawˇ nyi la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, 2021 hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te taˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ taw ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw hk'awꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ puiˉ ve daꞈ ve awˬ shiˍ leh, haꞈ pehnˇ ve a shu ve canˇ paˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ haꞈ g'a ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ daꞈ ve awˬ shiˍ chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nawꞈ la tuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ nyi a shaꞈ taˍ te ve teˇ nyi htaꞈ taˍ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ chi tawˆ la g'a ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh, ngeh chaweh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.